altınlarla ahali vergilerini ödesin. Başı belaya girecek olanlar da Selçuklu topraklarına varıp kendilerine yeni bir hayat kursunlar. İnşallah en kısa zamanda topraklarına tekrar geri dönerler. Allah senden razı olsun beyim. Eyvallah Mahmut Derviş. Biz yarın erkenden yola koyulup obamıza geri döneceğiz. Buraya gelmekle çok hayırlı bir iş etmişiz. Dediğim gibi Ertuğrul beyim. Hakkın yolunda buraları fethedecek olan bey, sadece bu toprakları değil, mazlum gayrimüslimlerin gönlünü de fethedecek. Haçlılardan ve tekfurların zulmünden ahaliyi kurtarmakla kalmayacak. Yeter ki o yiğit bey, alpleriyle birlikte gelip buraları şenlendirsin. Amin. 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 Neler döndüğünü neden bana açık açık demezsin Emir Saadettin Köpek? Hiç mi itimadın yoktur bana? Önce Sungur Tekin, ardından Oğuz Kağan'ın mührü, şimdi de Noyan. İstediğini elde ettin. Mektubumda belirttiğim gibi. Uç Beyliği'nin önünde hiçbir engel kalmadı. Ya Noyan? İkimiz hakkındaki her şeyi nasıl bilebilir? Sarayı Moğol casuslarından temizledim Gümüştekin. En büyük bela o soysuz Noyan'dır. Bilmez misin bunu? Serbest kaldığında bildiklerini aleyhimde kullanmak için her şeyi yapacaktır. Noyan için değil Gümüştekin. Sulh için serbest kalacak Noyan. Sen de toyda elinden geleni yapacaksın. Gerisi benim meselem. Nürü getirdin mi? Noyan'ın başıma bela olmayacağından nasıl bu kadar emin olabilirsin? Bu mühür için neler yapabileceğini hepimiz gördük. Selcan'ı kaçırdı, esir düştü. Az daha kellesinden olacaktı. Noyan artık kimsenin başını ağrıtamayacak. Bu altınlar Uç Beyliğin için. Uç Beyliğine